Nvidia zubennascht. Und wir drücken jetzt mal das wieder Play. Oh, kann vielleicht ein bissel langsamer machen. So, was ist denn jetzt überhaupt? Ich hab grad keine Ahnung. Stein ist aus, okay. Da noch ein bissel was rin. Ah, genau. Wir warten immer noch auf den, dass wir mal Schafe haben. Ach, das braucht man auch. Ah, braucht man mehr Bergarbeiter. Ach, wir brauchen bloß noch einen Bergarbeiter. Dann haben wir alle drinnen, okay. Was jetzt? Ja, Brennholz, wie immer halt. Hat sich nicht geändert anscheinend. Wenn wir da immer ein bissel wieder reinkommen grad. Okay, Holz haben wir. Stor brauchen wir. Ah. Feuerholz braucht man anscheinend auch ganz schön. Das haben wir. Kräutersammler braucht man auch wieder. Bauarbeiter, was möchten die bauen, bitte? Ich weiß nicht, ich weiß gar nicht, was zum Bauen ist. Das ist pausiert. Da ist nix. Ist da irgendwo was zum Bauen? Pausiert. Da ist nix. Hab ich da. Ah ja, da hab ich zwei Schmieden hier da. Ah ja, jetzt weiß ich's wieder. Genau. Ist jetzt einer. Was ist jetzt mit dem worden? Ist jetzt da grad einer gestorben oder was? An Altersschwäche. Mit 31. Ah nein, der steht bloß nicht da. Bauarbeiter, ja, war mir schon klar. Und was habt ihr die Woch so gemacht? Nur, dass wir so mal dabei haben. Was war denn die Woch so? Tja. Ich weiß grad gar nicht. Mir fällt gar nix ein, was gewesen sein könnt. Wie schaut's da aus? Okay. Pekanuss. Boah, da sind schon wieder 2000 Pekanuss drin. Wie schaut's da aus? Ah, okay, du nennst die ganzen Pekanuss da rein. Bohnen. Bohnen, ah, Bohnen haben wir jetzt nicht mehr. Jetzt haben wir das da. Okay. Das ist interessant. Da ist auch keiner da. Okay. So, wir brauchen unbedingt wieder Werkzeuge. Nochmal. Na, nee, das ist was Nerviges. Klein winzig. So, jetzt, wie schaut's in der Schule aus? 15, 5. Okay. So, ja, jetzt hab ich endlich mal meinen Upload, glaub ich, wieder ein bissel so hiegekriegt, dass es wieder hiehaut. Aber man kann ja nie wissen, was passiert. Okay, wir haben da jetzt wieder einen, der mir jetzt zu die Kräutersammler. Weil Logs haben wir grad im Moment ein bissel. Jetzt müsst mer wirklich Ding bauen. Da haben wir drei. Was ist denn da? Neini. Wo han die do die ganzen Holzdinger? Was is do, Mann? Do han 202 Holz drin. Die han so lustig. Jetzt braucht ma wieder en Markt. Ach, der hat ja aa en Radius. Ich hab bloß gesehen, dass ma jetzt Dinger haben. Do könnt ma wahrscheinlich herbauen, wenn ma das Feld wegmachen. Oder do. Na, macht ma do her. Do lassen ma fast besser down. Wenn das abgeerntet is, dann bauen ma do ein Ding hin. Der mal schneller machen. So. Schaut's do aus? Was fehlt do? Stein fehlt, ah ja. Wenn ma schon denkt, do braucht ma unbedingt a Quarry. Beziehungsweise en Steinbruch. Is das eigentlich alles auf Deutsch? Ja. Gar nicht geschaut jetzt vorher. Schauen ma mal, Laufwege. Ah, das geht also nicht. Dieses Foto, was? Aha, okay. Interessant. Ja. Ich hab grad husten müssen. Boah. Weiß nicht, was ich do jetzt hab. Ich weiß nicht, wie das sein kann, dass die das nicht abernten können. Das versteh ich irgendwie nicht. So. Do war der Markt, gell. Es is ein Lagergebäude, is mir schon aufgefallen. Braucht ma wieder Stor, Holz. So. Zwei Siedler, einmal. Was, einmal? Hey. Willst mich du grad verarschen? Warum steht do Zeich draußen? Jetzt hat der bloß Kürbissamen dabei. Der hat die ganzen Samen, genau. Speise, Paprikasamen, Pekanes haben ma schon. Bohnensamen haben ma auch schon. Hä? Ach, do is das, gell? Ja. Ich brauch doch den mit die Tiere. Der braucht schon echt am längern. So. Huch. Ach, do braucht ma jetzt auch nimmer so viel. Können ma jetzt do wieder dazu? Warte. Dann mal do. Do müssen ma erst schauen, dass das do gemacht wird. Brauchen immer nur Stor, gell? Stein. Wo war denn für Stein? Do is kein Stein. Do war das Stein. Do auch. Do. Is do noch irgendwo? Do haben ma das noch. Dann warzt des ab. Mir hammer wahrscheinlich jetzt grad nimmer Ding jetzt mal. Was dären die denn do alle? Was därt denn is do? Hallo? Hä? Was dären die do bitte? Hä? Versteh des net. Was stehn die denn jetzt alle do hie? Versteh des net. Ich weiß net, an was des liegen kann. Was hast du jetzt schon wieder? Moment mal, jetzt hammer kein Schmied mehr. Was is jetzt schon wieder gestorben? Bauarbeiter. Altersschwäche. Bergarbeiter is aa gestorben, oder was? Jetzt hab ich des wieder zugemacht, dann muss ich des zur Bergarbeiter. Tatsaach, do is wirklich einer gestorben. War jetzt wieder alle. Jäger hammer aa. Okay. Steine braucht ma do. Jetzt hab ich des schon wieder gemacht. Ich bin des schon nimmer gewohnt, wenn ich bloß so selten spiel. 16 Schüler, drei. Was is jetzt do niedrig? Feuerholz wahrscheinlich. Na, Werkzeug. Aber mir hammer wieder Werkzeuge jetzt. Jetzt hammer wieder Pui. Hätt des aa net passiert, dann hätten mir jetzt nur en. Ja, jetzt. Muss ma do mal gleich an. Wisst ma schon, dass du jetzt nix zum tun hast. Ja, mal do wieder zu. Wieder irgendwo. Bei Victor. Nicke. Do jetzt mal an dazu. Do. Do. Jetzt hammer do schon wieder drei übrig. Vier. Des geht jetzt ganz schön schnell inzwischen. Schaut's Bergarbeiter aus? Schaut gut aus. Wenn ich do jetzt auf Kohle umstell, sin do wieder 100? Ah, net, gell? Na. Ja, bei Eisenleit. Was is do schon wieder? Lebensmittelvorräte niedrig. Kann denn des sei? Die han noch net mal richtig do. Ich versteh net, wie kann des sei, dass die noch net richtig do han, nur wege die Werkzeuge oder was? Des is nur darum so schlecht. 121 Eisen. Was geht denn jetzt? Kumm schon. Oh, was mache ich denn mit Walnüssen? Es is schon widder der mit die Kerne do. Was möcht ich denn? Ich möcht nix von deine Saatgüter. Ich möcht nur die Schafe haben. Wieso schneit's eigentlich im Herbst schon? Also ich weiß net, was die die ganze Zeit do dun, aber die schauen anscheinend ganz schön blöd immer. Mir müssten jetzt en Steinbruch bauen. Wo dun mer den hie? Kenne mer im Prinzip überall hie tun. Okay. Dann do so her. Oder so. So dun mer her. Des hammer. Gut. Is do noch irgendwas offe zum Bauen? Ich glaub net, gell? Ich glaub jetzt vorerst mal net. Was is do? Do 110 Eisen. Was is denn die mal do hinten abbaut, oder was? Die bauen do immer noch ab. Ich glaub, dass die do net weit gingen. Was is denn do eigentlich los? Ach, die Bäume muss ich fällen. Mei, do stehen jetzt für immer Bäume oder was? Oder kann ich do... Hallo? So. Des kennst du, aber des, was du hast, jetzt net, oder was? Sollst den Steinbruch bauen. Das ist so schwierig. Ah. Do is noch was. Ich weiß echt schon gar net mehr, wo ich überall noch was hingesetzt hab. Das is das Problem. Das is was. Steht do aa noch was? Steht nichts. Do steht noch Holzhacker, ich muss mal weg do kennen. Jetzt muss es gehen. So, jetzt macht's das aa. Notunterkunft. Ach, do braucht ma aa Stein. Scheiße, gell. Für die, die wo das jetzt interessiert, ich nemm heit bloß e Folge auf, weil ich net so viel Zeit hab. Dafür mach ich dann das alles am Dienstag, also morgen, im Stream, hoff ich, dass es geht. Wenn's net geht, dann sag ich's nochmal im Stream und wenn's schon geht, dann könnt's mal reinschauen. Is alles ja auf dem Kanal verlinkt und wenn's schon mal auf dem Kanal is, wenn's euch gefällt, lasst en Daumen da und lasst en Kommi da. Dankeschön. So, jetzt widmen mer uns widder die Sache. Was is jetzt widder los? Egal. Der is echt so gierig immer irgendwie. Ich weiß net, was do los is zurzeit. Ohne die Werkzeuge hat das einfach net gscheit. Jetzt hammer bloß noch 53, die wo ko Werkzeug haben. Es wird besser. Dann haut das, glaub ich, mit dem Feuerholz net gscheit hin. Aus dem Grund. Acht Leute hammer jetzt halt. Do braucht mer noch vier. Dann hammer das aa widder voll. Lehrer braucht mer zwei. Wenn mer, das widder noch gestorben is wahrscheinlich, do braucht mer jetzt mal Korn. Das hammer, das hammer, das hammer, das hammer, das hammer, das hammer. Gut. Mir hammer widder gut aufgestellt. Mache mer do noch fünf und do noch fünf. Nemme mer noch zwo dazu. Dass die aa was zum Tor haben. Dann hoffe mer, dass das was wird jetzt. Wer is jetzt gestorben? Händler. Hammer jetzt immer noch, oder is das jetzt weniger? Ja, is jetzt net so schlimm. Aber was is der gestorben? Ach, Geburt. Du sammelst Altersschwäche. Jetzt is der Sammler aa noch gestorben, oder was? Hä? Ah, so was hammer. Immer das Gleiche. So. 48, es wird, es wird, es wird. Später Frühling. Warum wird das aa doch so fast nix? Wenn die net gscheit Ding, ko Werkzeug haben, dann haut das net gscheit hin. So is das. 476 Leder hammer jetzt schon. Jetzt sollt mer schon viel weiter sein. Ja. Oder jetzt mal wieder nichts. Das is so was Nerviges. Das, was mich so nervt. Kommt schon derzeit das dann. Ich sag das ja net, weil ich lustig bin. Da sollt mer ein Lager herstellen zu denen. Mache mer jetzt einfach mal. Is ja wurscht, ob das jetzt so hinhaut oder net. Das is ja egal. Doch, jetzt Essen schon wieder aus. Mein Gott. Ja, mal wieder auf Speed gehen. 39. Schaut's da aus? Ertrag. Das schaut so. Schaut net gut aus, ey. Ich weiß net, was die da haben. Jetzt werden einige an Essen sterben. Ja, Kind is gestorben, verhungert, verhungert. Ja, ein bissel langsamer machen. Der regt mich so auf. Der is schon wieder da. Der nervt mich echt langsam. Der kommt immer nur der, immer kommt der. Und immer is der gleiche. Der, wo meint, er muss da jetzt halt da. Ich weiß nicht, was ich getan. Kind is gestorben, weiß mer net warum. Verhungert, verhungert, verhungert. Jetzt hammer schon wieder das gleiche Problem wie zuvor. Das gibt's doch net, Leute. Was immer. Schon wieder verhungert. Verhungert. Was war das? Ein Bauer. Ja, eh klar. Was denn sonst? Jetzt geht das schon wieder los. Verhungert, verhungert, verhungert. Jetzt verhungert alles schon wieder. Verhungert, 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 verhungert. Das gibt's doch nicht. Verhungert, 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 verhungert. Hallo, hört jetzt mal gleich bitte auf wieder. Das liegt doch bloß dran, weil die dann einfach nicht ernten können. Jetzt verhungert. Ist okay. Jetzt nervt's mich langsam. Sind jetzt fünf Bauern gestorben. Sechs Bauern haben jetzt gestorben. Sechs Förster. Zwei Bergarbeiter. Zwei Händler. Ja. Und Kinder. Da waren wir schon bei 100. Echt, hey. Jetzt ist da schon wieder kein Essen im Haus. Und jetzt schon wieder die Hälfte wegschmeißen müssen. Ja, wir haben schon wieder bloß zwei. Jetzt werden wir sterben. Ich sag, dass jetzt vorbei ist. Wir haben ja nichts mehr. Ich weiß nicht, wie das sein kann. Wir haben vorher 2000 Sachen gehabt. Wie kann denn sein, dass wir jetzt auf einmal nichts haben? Die fucken mich so an. Ja, jetzt verhungern uns wieder 1000 Leute. Echt, ey, das ist schon wieder echt nervig. Mann. Langsam. Wir haben jetzt noch 86 Leute, aber es werden jetzt langsam alle sterben. Wenn wir jetzt kein Essen haben. Weil der stirbt anscheinend nur, weil er keinen Bock hat, irgendwie Beeren zum Essen. Das kann man nicht essen, das ist ja kein Essen für ihn. So, weißt du, jetzt hab ich da eh schon viel mehr eingeteilt, als wie wir eigentlich haben. Wir haben bloß noch 11, die kein Werkzeug haben. Acht. Ja, ich weiß, dass Werkzeugvorräte fast aufgebraucht haben. Es sind bloß noch sieben. Acht wieder. Zwei, drei, vier, drei, vier. Zwei Kälte, einer Kälte. Wieso ist es dann überall kalt da drinnen? Wenn die alle nicht an Kälte haben, da. Ich baue jetzt eine Notunterkunft, dass ich auf Steen bauen kann. Wenn ich Ding hab. Das ist so was, was mich nervt. Das sind die, die wo am besten leben, mehr oder weniger, glaub ich. Förster, sechs gestorben. Das ist schon wieder was, was mich nervt. Das gibt's ja nicht, hey. Oha, wir sind schon bei 28 Minuten. Gut, dann muss ich jetzt aber aufhören, weil sonst krieg ich's nimmer aufgeladen. Also, ich hoff, dass wir's überleben. Wenn nicht, dann nicht. Sehen wir uns morgen, beziehungsweise übermorgen von mir aus gesehen. Ich wünsch euch einen schönen Montag. Ich hoff, dass ihr's ummibringt. Oder ihr habt es vielleicht schon umgebracht. Oder ihr habt schon unter der Woche, wenn ihr es anschaut. Also, schön, dass ihr da wart. Habe die Ehre. Ciao.